Lub zos toj siab na, lub zos no nyob tau kho siab kawg nkaus li os. Tsam no lub hnub tab tom yuav poob rau pob tim npoo ntuj lawm thiab. Lub me zos toj siab, zos kho siab na. Lub me zos ntxim nyob rau toj siab thiab hav zoov hav tsuag los zoo nkauj rhib xwb na. Zoo li no thiab. Saum tsob ntoo saum no ces muaj ib tsob txiv na, tsob txiv tab tom siav siav. Tsob saum no ces yog hais tias txiv cawj no na, tsis paub tias nej hu li cas, tiam sis nyob rau peb teb chaws toj siab ces hu ua txiv cawj no na. Yog cov txiv cawj no tau noj qab qab kawg lub caij thaum siav siav no na, tiam sis nyob siab siab na. Cov kaus ntsuj xyoob no los kuj loj loj siab siab kawg. Tej ntug zos no los lawv kuj cog cog xyoob thiab, kuj muaj muaj xyoob li thiab na. Lub me zos toj siab os, nyob rau qhov no puag pem los na, nyob tau kho siab zim xwb. Lub me zos toj siab. Txoj me kev tsheb pem toj siab na, zoo nkauj kawg li. Lub caij ntuj nag ces zoo li no xwb os. Caij ntuj qhuav ces kuj xws li hais tias mus tau, tab sis caij ntuj nag no ces nws phem phem kawg nkaus li os. Nws mus qhov no puag nrad, tim tej no me nroj tsuag ces ntsuab pes vog rau ub rau no xwb na. Zoo li no xwb os. Txoj kev no ces nqes no puag nrad pem qhov no rau puag tim lawm. Yog pem no ces nce rau pem lawv lub zos, lub zos toj siab lawm na. Lub me zos toj siab nyob tau kho siab, peb lub neej Hmoob nyob rau toj siab ces yeej zoo li no xwb os. Tej no yog Hmoob tej vaj tej tsev nyob tej ntub ntu no mus lawm xwb. No qhov no lawm rau puag pem kuj yog ib ntsuas muag no puag pem. Lub zos no muaj kwv yees li 20 30 thiab na. Qhov no rau puag pem lawm.